Haino hai lamsogo norok jotono ani tinini vlog o. Kha khaio norok jotono kaham no tongbaina. Tabuk khe chwng Monu o gari o achukjak. Go thangna bagwi, Kulai o thangna bagwi chwraino doctor phunugwi gana. Hinkhe gari o bo borok se kwrwi, tabuk borok naisingwi tongo. Hinkhe bono kisa doctor phunugwi gana, bo mairok kaham khe chaya wng tongkha. Hinkhe dini din, dini din keram wngwi thangkha, hinkhe bwsakrogo bothrai thai tongkha. Hinkhe bono doctor o phunugwi gana, hinkhe oro khe chwrairokni doctor kwrwi, hinkhe oro khai tongo. Hinkhe norok tinini vlog no puila ni simi paithak jora soya sak nai tongdi. Hinkhe subscribe khaiya khorok hinkhe subscribe khaidi, like ridi tei share khaidi. Chwrai khe gari kakhaino thuo bo, tabuk waisa bo gari kabro brum thuo, aram nangjago gari hinkhe. Ang bo muktwi phai tongkha. Tabuk khe chwng phai sokpaikha, phai sokpaimani 11ta rok bajikha, phai sokpaiwi serial number rok nawi nai, tabuk naisingwi tongo doctor phaiyakho, doctor 11:30ta rogo se nainakho, hinkhe tabuk naisingwi tongo, satung tungmani bo mar wngkha. Fan tola se achukgwi ma tonglai sio kolomani. Tabuk khe naijakma jaga phai sokpaikha, hinkhe tabuk bui naijagwi tongo. Tabuk 1ta baji tongo, hinkhe chini serial number khe 10, hinkhe ba tabuk naisingwi ma tongo. Chwrai bo ok khuijak khna, yasi rok kusugwi tongkha, je phungo kisa charwi tubumani se hinkhe. Tabuk 1ta bajikha hinkhe ba. Tabuk khe chwng naijagwi paikha, tabuk thangnani Ambassa thangna bagwi Ambassa gari kajak. Khe tabuk chwng thangsinai, joto naijagwi bithi rok aborok pai paikha, thangna bagwi gari kajak. Tabuk khe Ambassa motor stand o phai sokpaikha, tabuk Mononi gari naisingwi tongo, achugwi tongo gari o. Passenger kwrwi kho. Koita o jani ma thangna saimanya tabuk, bo twi 2:30 baji tongkha. Eka phano se ma thangya kho, maiyo bo khuisuka lengsuka. Cherai thuka, hinkhe ang bo tabuk muktwi phai tongo, ta porjonto passenger rok kwrwi kho, gari khali khali kho. Hinkhe ang tabuk obono nungnai. Obono nungnani prai adha ghonta nakhana. O bokong obo plastic ni kagoj ni se, hinkhe ba norom obo bai kusugwi se phak phai rimaya. Hinkhe ba adha ghonta nao. Cherai bo thuka. Ta phano ma thangya kho, 3ta baji tongkha. Buphuru jani ma thangno. Tabuk khe chwng o jaga dakti thangya hinwi passenger kwrwi hinwi chwng Agartala ni bus o, Agartala ni bus phaimani o bus o phaikha. Hinkhe chwng tabuk bus o, bus bai thangsinai. Hinkhe oro bo haino borok kwrwi khali khali kho seat rok joto. Haiphano bo thangnai. Omo Kailasahar ni bus se hinkhe bo bag bo khaima tongo, manwi phaimani kwbajagwi sikok bai. Hinkhe chwraino bo haikhe kwbagwi ma tongo, bo khe tongthokjagwi tongo.